O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua mai le tusi faitau aso, Peteru mataupu muamua, Peteru muamua mataupu e 2, a o lona fuaiupu e 9, ou te toe faitauina. A o outou o le tupulaga ua filifilia outou, o tupu ma ositaulaga, o le nuu paia ma le nuu na faatauina mai e le Atua, ina ia outou tautau atu ana galuega lelei, o le na valaau ia te outou nai le pouliuli, e oo i lona lava malamalama e matuā ofo ai. O le manatu autū o lenei aso, valaauina mo se feau taua. A o le manatu autū o lenei vaiaso lona tolu, o le Etiveni, o faavae ma galuega faaauau. A tuufaatasi la manatu autū ia e lua ona faapea lea, ua valaauina i tatou uma mo se feau taua i le faavae ma galuega faaauau. O lona uiga, ua valaauina i tatou e le Atua, e pei ona valaauina e le Atua o Lona nuu, le fanauga a Isaraele, i luga o le mauga o Sinai, ina ua ia faapea atu i le tusi o Esoto, o lenei foi, afai tou te matuā faalogo mai i lou leo, ma tausiusi lau feagaiga, ona fai lea o outou ma oloa taua mou, ma tausi e sili i nuu uma, auā o lou lava le lalolagi uma. E fai foi outou ma malo o ositaulaga, ma nuu paia mo au, o upu ia e te tautala atu ai i le fanauga a Isaraele. Ae faauta, ua lē taunuu lea folafolaga a le Atua i le fanauga a Isaraele, auā ua latou fouvale i le Atua i le feagaiga tuai. O lo o maua ai nei le matua, ina ua faaaoga e le aposetolo o Peteru lona iloa o le Tusi Paia i le feagaiga tuai, e fai ai lana faamalosi i tagata Kerisiano o lo o faataapeapeina i Pono, Kalatia, Kapatokia ma Asia, pe a silasila i le faafanua o le lalolagi, o Isaraelu, o luga atu o Suria, a o le isi itu i luga ae o lo o i ai nuu laiti o Asia, ua taua nei o modern day Turkey, lea e tusi atu i ai le aposetolo o Peteru. Fai mai le matua, a o outou o le tupulaga ua filifilia outou. But you are chosen race, a chosen race. Ua faasino lea tupulaga filifilia i tagata Isaraelu ma tagata o nuu ese ua faakerisianoina, ua filifilia i latou uma e le Atua e fai ma ona tagata, ona o Iesu Keriso. O lona uiga, ua tatala e le Atua lana feagaiga ma faalauaiteleina e le Atua i le feagaiga fou, ua ia valaauina ai tagata uma lava i le vaitau o Pita po o Peteru, e oo lava i tagata o nuu ese, ua filifilia i latou e fai ma ona tagata, pe afai latou te talitonu ma faatuatua iā Iesu Keriso. Se i faauta i le alofa o le Atua. Ua avea le faalogotatā o tagata Isaraelu ma mea ua faaolaina ai tagata o nuu ese i le talalelei iā Iesu Keriso. Ua filifilia outou o tupu ma ositaulaga o le nuu paia ma le nuu na faatauina mai e le Atua. Se i faauta, ua filifilia outou o tupu i le tusi atu a Peteru. E faapefea ona fai ma tupu i latou ua faakerisianoina? Auā ua fai i latou ma tupu iā Iesu Keriso. O ai lava se ua faatuatua ma talitonu iā Iesu Keriso, ua avea i latou ma tupu faatasi ma Keriso. i le Malo o le Atua, o le Malo i le lagi, o le Malo o le malamalama, latou te pulea le Malo o le pouliuli. Auā ua manumalo aiai Iesu Keriso i le pogisa ma le pouliuli o le tuugamau i lona toe tu mai. Ua toe tu manumalo ai Iesu Keriso. Ma o ai lava se ua faatuatua ma talia Iesu Keriso i lona loto, ua fai o ia ma tupu faatasi ma Keriso i lona Malo, se i faauta foi. Ua filifilia outou o tupu ma osi taulaga i le feagaiga tuai, i le iloa o e Peteru. E i ai lava le au osi taulaga faapitoa, le au sa Levi, latou te osia le taulaga i le Atua mo le fanauga a Isaraele. E taitasi i le tausaga ona osi le taulaga faapitoa mo le faamagaloina o agasala. I totonu o le fale po o le potu e sili ona paia, e i ai le ie pupuni tele e le mafai e se tagata ese e le i peritomeina ona ulufale atu i ai, ona o le potu lea po o le fale lea e talitonu tagata Isaraelu e pito sili ona paia, the Holy of Holies, o lo o i ai le ato laau a le Atua. E osi ai le taulaga faamagalo i le Atua, e ala i saaluuga o le toto o manu e magalo ai agasala. A o lea ua faapea atu Peteru i tagata Isaraelu ma tagata o nuu ese ua faakerisianoina ma o lo o salalau atu i lena itu o le lalolagi, ua filifilia outou e le Atua e fai ma tupu ma osi taulaga. O lona uiga, ua tatala e le Atua le Tulafono. Ua le na o tagata sa Levi e mafai ona latou osi le taulaga i le Atua, a o tagata uma e oo lava i tagata o nuu ese ua faakerisianoina, ua mafai ona fai ma osi taulaga ona o Iesu Keriso. Ma ua le toe tasi foi i le tausaga ona osia le taulaga mo agasala, a ua mafai lava e le tagata lava ia ona tu i luma o le Atua ma tatalo i le Atua ma ole atu i le Atua e faamagalo mai ona sesē ma ona agasala e ala i le toto o Iesu Keriso i aso uma, se i faauta i le alofa o le Atua. Ua tatala e le Atua lea Tulafono ona o Iesu Keriso, ina ua faasatauroina o ia ma ua vaaia ai e le toatele o tagata le ie tele sa pupuni ai le malumalu paia, ua saeluaina ma ua le toe i ai ni sa e faasaina ai tagata o nuu ese, a ua tatala e le Atua lona malumalu paia mo tagata uma lava ua talitonu ma faatuatua iā Iesu Keriso. Ua filifilia foi outou o le nuu paia, o le finagalo lea o le Atua mo le fanauga a Isaraelu i le feagaiga tuai. I le tusi o Levitiko, lea ua tau atu e Peteru i tagata Kerisiano i nuu ese, ia paia i latou i a latou amio, auā o le Alii le Atua e paia lava o ia. O le finagalo foi lea o le Atua mo le fanauga a Isaraelu i le feagaiga tuai, sa le mafai ona latou faia, auā ua latou ifo i tupua, ma ua fai foi atua ese ma o latou atua. A o lea ua mafai ona faatinoina e tagata Isaraelu ma tagata o nuu ese ua faakerisianoina ona o Iesu Keriso, ina ua latou talia Iesu Keriso i totonu o latou loto e fai ma o latou Alii Faaola, ma ua faapaiaina ai i latou i le Agaga o le Atua o lo o afio i totonu o latou loto. O le nuu na faatauina mai e le Atua. O le nuu na faatauina mai e le Atua. O tagata Isaraelu, o le nuu filifilia e le Atua na fanau mai ai le Mesia i le aiga o Tavita. A o lea ua fai atu Peteru i tagata o nuu ese ma tagata Isaraelu ua faakerisianoina ma faataapeapeina i nuu ese, ua fai foi i latou ma nuu filifilia ua uma ona faatauina mai e le Atua i le toto ma le tino o Iesu Keriso. Ina ia outou tautau atu ana galuega lelei, O le galuega lea a le tagata ua faakerisianoina ma ua faaolaina, e ola fiafia ai lava le tagata lava ia e tautau atu le suafa o Iesu Keriso, ona ua faaolaina o ia, ma ua fiafia e vivii atu i le Atua, ma faafoi atu i le Atua le viiga, i le pese ma le anapogi ma le tatalo faafetai i le Atua, ona o lona alofa laveai i lona ola e ala iā Iesu Keriso. E naunau le loto o le tagata ua faaolaina, e faitau lana Tusi Paia, ma mafaufau lava i lana Afioga i le ao atoa ma le po, e pei o la Tavita. E faatupuina pea e le Atua le fiafia i le tagata ua talitonu ma faatuatua iā Iesu Keriso. E mafai ai ona ia alu atu e talai atu lona suafa ma ana galuega lelei uma lava, ina ua faaolaina o ia i lana molimau foi i le alofa o le Atua, i lona ola ma lona soifua, ua toe laveaina ai tagata ua le iloa ma tagata ua latou le iloa le Atua. O le na valaauina ia te outou nai le pouliuli e oo i lona lava malamalama, e matuā ofo ai. O le na valaauina outou ai le pouliuli e oo i lona malamalama, e matuā ofo ai. O le valaau lea a le Atua i tagata Isaraele i le feagaiga tuai, ia fai i latou ma malamalama o le lalolagi. I le tusi o Isaia, a ua le mafai ona latou faia. A o lea ua mafai ona faia e tagata o nuu ese ma tagata Isaraelu ua faakerisianoina, ona o Iesu Keriso. Ua fai a Iesu Keriso ma o latou malamalama e matuā ofo ai. Ua tusi atu ai le aposetolo o Peteru ma faamanatu atu le tusi o Isaia e 42, O le Atua lava o le Alii, o le na valaauina oe i le amiotonu. Ou te taofi mauina lou lima, ma aʻu leoleo ia te oe. Ou te avatu foi oe e fai ma aʻu feagaiga a le nuu. O le malamalama o nuu ese, e faapupula i mata o e tauaso, e aumaiga i fafo nai le falepuipui le ua fusifusia atoa ma e nonofo i le pogisa. Ia aumaia i latou nai le fale ua taofiina ai. Ua faamalosi atu Peteru i le i tagata Kerisiano, e mafai mea uma lava iā Iesu Keriso, i lona malamalama ua fai lea ma faaolataga i e ua talitonu ma faatuatua ia te ia. Lou nuu e i lenei taeao, ua valaauina i tatou uma mo se feau taua mo lenei aso. Ia faavae iā Iesu Keriso lo tatou ola faatuatua, auā o Iesu Keriso lava o le malamalama ua fai ma sulu i o tatou ala. Ua filifilia foi i tatou uma e le Atua e fai ma tupu faatasi ma Keriso i lona Malo. O le Malo o le malamalama na te pou pulea le pouliuli, auā ua manumalo faatasi i tatou uma iā Iesu Keriso i le pogisā ma le pouliuli o le tuugamau. Ina ua toe tu manumalo o ia, se i faauta i le lelei ma le alofa o le Atua. Ua tautupu ai lou gafa i le Atua e ala iā Iesu Keriso, i lona Malo e sili atu i lo malo uma lava o le lalolagi. Auā e le mafai ona faaumatia le Malo o le Atua, auā e faavavau, faavavau lava. Le au uso e, ona o Iesu Keriso, ua avea ai oe ma aʻu ma ositaulaga i le Atua. Ua le na o faifeau ma aoao ua mafai ona fai ma ositaulaga, e pei ona faia i le feagaiga tuai, a ua avea oe ma aʻu ma i tatou uma ma ositaulaga a le Atua. Ua mafai ai ona tatou tutū i luma o le Atua ma tautau atu Lona Suafa Paia ma faaoo atu i le Atua Lona viiga ma momoli atu i Ona luma le taulaga faafetai a Ona tagata e ala i a tatou talosaga, viiga ma talotaloga uma o tatou loto i le Atua. Ua mafai ona fai nei mea uma ona o Iesu Keriso, auā na Ia fetalai mai, o Ia lava o le ala, upu moni ma le ola. E le mafai lava ona alu atu se tasi i le Tamā, pe a le ui atu ia te ia. Se i faauta i le lelei ma le alofa o le Atua, ua fai ai foi tatou uma ma nuu paia ona o Iesu Keriso. O lea ia faapaiaina ai tatou uma, ia tatou amio, auā e paia lo tatou Atua, ia faapaiaina la tatou vaai ma la tatou faalogo, ia faapaiaina foi o tatou loto ma o tatou mafaufauga, ma ia faapaiaina a tatou upu ma a tatou amioga uma lava, auā e paia, e paia, e paia le Agaga Paia o le Atua o lo o afio i totonu o tatou loto. Le fanau e, e pele i le Atua i lenei taeao. Ua uma ona faatauina oe ma au e le Atua iā Iesu Keriso i Lona toto na faamaligiina ma Lona tino na faamamamoina mo a tatou agasala uma, ina ua leai se tasi e ina ia leai se tasi e fano, a ia maua i tatou uma o e faatuatua ia te ia le ola e faavavau. O le mea lea le au pele iā Keriso. Ia tatou manatua ai pea lenei mea, e pele oe ma au i le Atua, e ala iā Iesu Keriso. Ua fanau mai ai le aiga o Tavita le Mesia, le pepe o le Kerisimasi e pei ona faamanatuina i le lalolagi, a ua ia foaina ai lona soifua e totogi ai a tatou agasala, i lona ola ua togi ola ai, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia. A fafine ma atalii pele o Keriso, o le Atua iā Keriso. O le a ea sa tatou tali atu i le valaau mai o le Atua i lenei taeao? Ia tatou o atu, ia fai tatou uma ma molimau a le Atua i tagata uma o le lalolagi. Ia fai tatou uma ma molimau a le Atua i tagata uma o le lalolagi. Ia tatou o atu e talai atu ma tautau atu le talalelei iā Iesu Keriso, o se tala e lelei ma se tala fiafia. Ina ua faaolaina agaga o tagata uma lava iā Iesu Keriso, o le a ea sau tali ma sau tali atu i le Atua i lenei taeao. Amene. O le a tatou toe pepese atu faatasi i le pese ua saunia e le fanau, e faauma ai le lauga ma aoina ai le tatou foai. Pese 24, ia pepese tatou nei faamanu ma faafetai. Check, check, check. Ia pepese tatou nei, faamanu ma faafetai i le Alii i loo lelei, ua.